Nyob zoo na, hnub no xyoo tshiab na, peb mus ua si. Hnub no xiab ib na, xiab ib peb mus ua si pem lub roob no na. Peb tuaj nram tsev ces tuaj taw ces sab peb tshaj na. Peb mus saib na, muaj ib pab nas ej lawv mus ua ntej na. Peb tuaj taw ces peb tuaj ces lig lig lawv mus dhau tag na. Nej puas pom lawv cov neev taw os na? Lawv cov neev taw no na, lawv mus ua ntej na. Muaj kab mob ces mus ua si tsis laib qhov twg na. Tsuas hais tias mus ua si, yuav mus txoj twg mus niag txoj no nyob. Txoj tom ko yog txoj mus tshwm dab teb, txoj no ces txoj uas mus tshwm puag saum ntuj. Lawv cov ua txog na, lawv so ces lawv hnav tau khaub ncaws na. Hello, nyob zoo, hnub no ces nag muaj ib pab viam. Twb tau koj pab ntxuv na, ua dam ees ne. Muab qhuaj nrog na mas. Coj txoj pem, coj txoj pem. Ib tug txoj tug li os. Nyob zoo na, peb tuaj ua si mas tuaj coob tshaj na. Khaub ncaws mus ua si na. Li tam zoo nkauj hlo me twb txawm txog siab. Zoo nkauj kawg li na, noj qab nyob zoo os. Lawv nyuam cov na, ua fav no lawv txov no tuaj xwb es os. Mas kuv tig na no, hnav tau lawm na, zoo nkaus li poj ruam. Koj rov qab ti ti tus khuv thaum ib. Aub phawv cuag puas ncaj li na. Koj li zoo nkaus li tam. Tag no daim kwv looj. Cas hnub no lub maiv pom dawb lias ne, pom tsis zoo kiag. Muaj muaj ab oob, muaj muaj ab oob, yus kuaj ces tsis zoo nkauj. Sim no hnov tau lawm na, zoo li no. Zoo nkauj thav tag na. Zuag nyob ntawm no. Noj mov zuag ne. Zuag nyob ntawm lub no. Koj tas ib caum yuav tuaj, ib caum xub meej tuaj, ib caum xub meej tuaj na. Lawv lam yuav tau ib caum xwb. Pom vas no pom koj. Pom lawm. No ces pom li. Mus tau mas. Noj qab nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws os, hnub no ces peb tuaj ua si, peb tuaj ib yam li has peb tuaj ua si es tuaj txim kev lom zem ua si no na. Es hnub no seb nws hais tias nws yuav puag kuv ib thib no seb nws puag tau zoo cas na yom. Puas yog tij? Yog, hnub no ces yog hnub xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces xyoo hnub no yog hnub xiab ib 2022 na ces hnub no zoo siab peb tuaj ua si na. Ces tus no yog kuv tus poj niam los sis kuv tus hlub na. Es koj saib niam tij puas hluas zog tuaj na? Hnub xiab ib no hluas hov. Tij saib hlob puas zoo nraug? Tsis zoo nraug txhaj thaum uas kuv nyuam qhuav yuav na. Kuv cas hlob pem pheem nrog es na. Ok, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, hnub no niam tij tij laug lawv yuav ua ib zaj kev lom zem rau peb sawv daws no na. Saib nej ua li cas na, ces pib lawm. Nyob zoo xyoo tshiab me leej nus. Xyoo tshiab me leej nus. Hnub no ces yog lub xyoo tshiab na, lub xyoo tshiab os 2022 lawm. Ces zoo siab kawg nkaus uas tau los ntsib peb ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Laus laus lawm rov qab hluas, muaj ntsis txaj muag rau nej thiab txaj muag rau cov niam tij tij laug los tej niam ntxawm txiv ntxawm tej thiab. Tab mas li cas los lub peem ces ua ib zaug saib zoo li cas. Hnub no yuav muab tus hlub coj mus nias rau nej saib na. Ces nyob zoo koj niam, xyoo tshiab koj puas zoo siab na? Xyoo tshiab na, xyoo tshiab ces peb tuaj ua si, peb tuaj ua si ces peb tuaj coob kawg nkaus ces kuj zoo siab heev na. Hnub no peb coj cov me nyuam hab peb ib pab nram tsev peb tuaj ntses tsis tsev peb tuaj ua si na. Zoo siab tshaj plaws uas tau los ntsib nej thiab. Lub sij hawm no peb poj niam ib ob leeg yuav los txim kev lom zem, ces mas yog muaj suab taub mas rau suab taub tso ntshe yuav lom zem na. Es wb txawm ua tau zoo li cas los nej txhob ntaus nqi thiab txhob xav li cas thiab, es ho pab qhia rau wb thiab es kom wb ho txhob txawj sib hlub lawm thiab na. Wb ces ib nyuam qhuav sib ceg nag hmo, nyuam qhuav sib ceg nag hmo, ces no nyuam qhuav zoo siab. Los ua las voos rau nej saib na. Ua las voos, ua las voos lawm, nej yuav tsum coj nej tus hlub tuaj mus ua las voos li ib no na. Yog, mus tau laib na. Npaj laib ces ua laib. Ua ib thib saib zoo li cas. Ua tsis tau ces koj puag kuv xwb os. Ua cas na? Ua cas? Ne, koj sib thoob. Peb caug es twb pom pob tw es nkawd cas koj nyiam puag tau ib yam no mas loj na. Zoo siab. Ntse nqa tib pag rau poj niam as. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, xyoo tshiab lawm. Nyob zoo me nyuam hluas nkauj. Kuv muab lub paj no rau koj na. Lub paj zaub tib zoo zoo na. Nyob zoo xyoo tshiab. Xyoo tshiab tsis muaj tsi, muab lub paj no rau koj. Koj puas nyiam na? Xyoo tshiab lawm laus laus lawm, koj ua cas txim kev lom zem rau ib tso qab hlua zog tuaj na? Li ces pib lawm. Muab tshais kom koj taub hau na. Zoo nkauj li os, tus nkauj niam nkauj ntsuab li os koj niam. Zoo nkauj tshaj plaws li os poj niam na. Ces koj ces ncaj xauv. Kuv tuaj hauv qab ces no no ces kuv tos nws nias xwb os. Kuv tus txiv nws puas tsis tos kuv. Nws puas tsis tos kuv ces nws muaj ib daim ntawm no ces ib co pw ntawm no na. Mas, mas, twb puas tsis tos kuv, kuv thaj nyiam. Lawv muaj qaib lawv tsis qaib na, kuv ces tsis tshua noj na. Tus qaib tsis tau noj, mam muab kuv lub tsho no hlais ib leeg noj ib qho na. Hlais kuv lub tsho kuj ncaj hab ces.